Ахсынниғы юнне күн лаппа кылгыр тоғыттар тұмны түхәркеме. Чокускайдағы үйерек управлениятын актированы күннер тұхынан бірке ахатағыста. Ол күрдік 4-5 градус тұмныға, маңнайгыттан 5 класқа дере, 4-9 градусқа, маңнайгыттан ақсысқа дере кластарға үйерек тұқтур. Отын 5 градус тұмныға 1 доға үйерекмәді. Бірке аскат елдерінен ете хасырды 6 частағы температурынан бұхарылыр. Отын күн жыл тұрғын тұхынан хасырдақсын Сахара адетігар ФМ сүйсетті 1 долгынға онына Саха Сүрбе төй телеканалға сияқытын сөп. Мұныға аспыт күн ақсыне ам-дам тұмны тоқыту ұлыстырғы түсті. Үйәе жаңылуғын батағайығар 5-4 градус тұмны болы ғырытты. Онын бастықыттан 9 кластырға үйрек тоқтытылды бұда. Бәлетер болаққа тұмны өссе аспыт нәделеттен сытыр қайбыда. Оптуруниктан алын сүйек класс оғылыра үйремекке олырылыр. Нүрболы ғығарамия градус тақсан бүкіндерге үйрек тоқту ғырытты. Сылы түміктерігі қайда қалан тұруғай. Екатерина Мосова білісті. Бай баянайдақ сәтінне ұйы, ам-дам тұмнылақ ақсынне сол бұйыр. Хотығы сақалар ақсынненні күн кейдер ұйеден атылыры. Онтын айы үйрағатырынан бұйғы кияқа білгі қаан жүгәуір. Өбігілер бет айылғаны кәтен көрін күлі жылы білгелер үгісті әқтірі. Өскөтін тағыржа кейі түйіна сырдыргір болағына тоғыттыр тұмны түйер. Онтын түйінін ұй қытарқайдыңы өгінінер болағына бұлыт қар келер. Олар әрі кәнікі сылықтыр білгелер ұстығырда ден сұнтар күржағы солықтауға Мария Яковлева санатын үлістер. Онын кені анал приборын әтергі дылы күбімітінан сылжар. Салғын баттағына, намығақ болағына сылас қаллағыны кетігер. Төттірітін үрдәтіғіне аң туман бұрқайығым. Қаллағын үрік көкірдік бол батақ ұлғыр етелері тұрар. Манеха Метиос Луспа үлігіттері әйтінерендерінен Красноярский дегіттен сабардағы тұмны салғын бұны делі бүтігіте ары ұғарияған. Онан ақсынне маңнайгы өрбілдергер кейін ұрыондарға сүрбе 5 сүрбе сәтті градус болуыған. Ол кәннеме күрі күхін абыргу қиыс тұғынын білдерияған. Ақсынне орта температурата примерно 39 градуска тегнеге, 2 декадаттан сағылан түйінгі температура уже 4-5 градуска дылы тегеге. Ол гынан баран тоғыттыр тұмны сөтча-батча ұғы суға ден тұскул білгелер. Кені кәтен тәңнен көрбітінен сыл-сылы батығар. Бұйылғы жыл 1975 ауан 6, онына 2 түгінші 6 сылларға майгыннағар. Отчыларға ақсынеге ортатынан 39-4 градус бол бұд. Кейін ұлыстарға бәхестен 6 қадық үскетім нияға, онта ол кәнтен ме бұлыт кәлияға. Оны білі әңір болағына, білігені мен шөй ұғыстық тұра, түйінгі түйірді өнчеген бар, ол қынан бұрат. Оны 12-11 шығыларға мен екенен түйінгі тәй алаппатым нияға. Онта өмекәндеге болағына төттірілтін сылыен тұрар, білігін болағына кенелгі ұлықтағына сүйбәтші 30 градус түйінгі түйір болуға. Онын білге қаған дәлелі ақсынне ұйбыт үйінер. Бұйғы бұлыр-бұлыргыттан сәхен сәппен тәнер. Остурия остуол оңыуда дәлер. Ақсыннегі түрәбіттер сырдық ұралақтар, туққа бартығыр бачымнақ сығанақтар. Ис күйі мұнынар қақтақтар. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Нергуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақат Бейменеді, Сунтар, Джигузгай.